Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Ижкарын лэсьтӥськись «Лада Веста» автомашина тужгес но вузаськись машинаос пӧлы пыриз. Европаысь бизнесъя ассоциацилэн автомашина бичась комитетэз нимысьтыз рейтинг кылдытӥз. Лыдэ басьтэмын вал шуркынмонэ вузам машинаос. 25-ез пӧлысь «Лада Веста» 19-тӥ инты басьтӥз. Дорамы лэсьтӥськись автомашина азьын «Тойота Камри». Нырысетӥ интыын «Хендай Солярис», рейтинглэн берпуметӥ, 25-тӥ интыяз «Фольксваген Джетта». Рейтинген сётэм лыдпусъёсъя, шуркынмонэ гинэ 2000 котыр «Лада Веста» вузамын вал. Импортозамещение Россия программаез быдэстон борды мыло-кыдо басьтӥськизы Эгра ёросысь фермеръёс. Ваньзэ асьмеос лэсьтыны быгатӥськом ке, малы кунгож сьӧрысь ваём бакча емышъёс, сӥль но йӧл сиён, шуо Годекшур гуртын улӥсьёс. Озьы ке но, могӟетъёс вань. Мар люкетэ фермеръёслы рос-прос азинскыны, тодӥз Роман Вагинов. Кемалась ик ӧвӧл Лекомцев кузпалъёс пенсие потӥзы, но гуртоос тэк пукыны дышемын ӧвӧл бере, ас ужзэс радъяно кариськизы. Озьы тӥни выль ферма ӝутӥзы, пудо басьтӥзы. Туннэ соослэн 100 йыр пала кунянъёссы но скалъёссы лыдъясько. Бен секыт та пудоос котырын вырыны, капчиез ӧвӧл. Кышканы ум кышкаське, юрттӥсьёсмы вань, пиналъёсмы юртто туж, пиосмы куинь кузя соос милям, куинь кузя юртто, кузпалыным ӵош ветлӥськом, пудо сюдӥськом, скал но кыскиськом. Азьланяз пудо лыдзэс 200 йырозь будэтыны малпало. Ужаны мылкыдмы вань, шуэ Павел Лекомцев. Вылаз ик кун ласянь но юрттэт шӧдӥське. Туэ ферма лэсьтӥзы. Со пичи гуртъёслы туж тупа. Кунянъёс курош обрет вылын уло бере, ужасьёс трос кулэ ӧвӧл. Соослы шуныт, кыедэз но араз одӥг пол гинэ тракторен поттоно луоз, валэктэ уж бергатӥсь. Ну, кутским ми 24 августа, та буквально за 2 месяца пуктӥзы. Кезьыт уз луы-а татын пудолы? Ми малпаськом, уз луы, потому что подстилка милям марым, всё равно, ну, глубокая подстилка, кызьы со шуиське. Что главное, улласянь шуныт мед луоз, а вылласянь, по-моему, нормально пудоослы. Будэтэм емышъёс, сӥль но йӧл палэнэ дунтэм дунын медаз кошке шуыса, Лекомцевъёс вазенгес ик пельнянь кутон цех усьтӥзы. Уж тырме, нош Россиен эмбарго ялэм бере, юась басьясьёс но тросгес луизы, шуо гуртоос. Одӥгез гинэ сюлмаськытэ фермеръёсты: гуртын сюресъёс уродэсь, газ но ӧвӧл. Дорога в Годекшур у нас планировалась, мы пытались создать инвестиционный проект, но, к сожалению, пока у нас не реализован. Я думаю, что будем работать над этим в будущем. По газификации немного сложнее, но сегодня правительством предложена новая схема газификации. Мы активно хотим подхватить эту схему. Я думаю, что в самом ближайшем будущем будем работать с населением для того, чтобы газифицировать район. Газ но сюрес луиз ке, калык татчы ачиз кыстӥськоз, оско Лекомцевъёс. Интыос татын туж чебересь. Игра каргуртозь но кӧня ке иськем гинэ. Годекшур гуртын ужаськисьёс туннэ туж кулэ. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль улон юртъёс пуктылозы котькуд егит ӧнерчилы Эгра ёросысь Ленин сюрес возёсын. Егитъёс гурт удысэ уг кыстӥсько, ӝожтӥське возёслэн кивалтӥсез. Кылем арын ю-нянь калтыку вить тракторзы ужтэк сылӥз. Ӧнерчиос уг тырмо, пенсие кошконо муртъёсты воштыны нокинэн. Туннэ нуналлы хозяйствоын кулэ электрик, механизатор, скал кыскись, агроном, зоотехник. Возёсэ егитъёс лыкто но, кӧня ке ужало но, кошко. Уг юртты уждунзы борды сётӥськись 20 процент ватсам коньдон но. Но кивалтӥсь таӵе югдурысь потон сюрес шедьтӥз. Выль ужасьёслы улон корка пуктозы. Корка лэсьтоно. Выль ӧнерчиосты. Да, выльёсызды. Малы ке шуоно, шуисько, милям, если музъемез на торги поттӥськод ке, Играосы басьтозы туж ӝог. Малы татын со участоклы со 120, 200 но басьто, сюрсэн но. А милям всё ж таки сое жаль, милям соин ик али музъемез оформитӥськом ини, регпалатаын документъёс ини, чтобы без торгов милям асьмелы пуктыны. «Ветхое жильё» программа Удмуртиын 2017-тӥ арозь ужалоз. Со улсын куашкан калэ вуэм улон коркаос ваньмыз сямен сэрттэмын луозы. Та дырлы котькуд ёросын выль улон юртъёс ӝутэмын ини. Кылсярысь, Ува ёросысь Нылга черкогурт куинь коркаосын узырмиз. Вуж пу коркаосысь семья патеръёсы выжо. Выль квартира азьвылэзлэсь ичи луыны кулэ ӧвӧл, сыӵе куронэз «Ветхое жильё» программалэн. Нылга муниципал кылдытэтын программалы луыса югдур шӧдскымон воштӥськиз. Черодын эшшо 10 пала вуж коркаос. Аварийной уг лыдъясько на ай, ветхой шуыса. Соосыз ещё комиссия учкыны, эскерыны кулэ, соку только принять карыны решение, что со коркаосыз тоже как аварийное жильё, и адямиосыз отысь переселить карыны кулэ. Ижкарын сюлэм но вирсэр висёнъёсты эмъян центр усьтӥськоз. Шаерамы со куатетӥез луоз ини. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Александр Соловьёв озьы ик пусйиз: Ижкарысь центр ар пумозь усьтӥськыны кулэ, нош вуоно арын эшшо кыкез ужаны кутскоз. Сюлэм но вирсэр висёнъёсын черлам адямиослэн лыдзы йылэ бере, та арын юрттэт сётонлы нимысьтыз саклык висъян валамон но. Со сяна, Элькун тӧролэн верамезъя, ӧмӧрын воштӥськонъёс матысь 15 аръёслы чакламын ни. Озьы шаерын кылдыны кулэ 250-лэсь трос эмъюртъёс но 76 модульной ФАПъёс. Выль ар кыск котырын шулдыръяськонэ Нижний Новгородэ шаерысь кадетъёс Приволжск федерал округлэн валтӥсь караз мыныны дасясько. Отын кадетъёслэн балзы ортчоз. Шулдыръяськонэ Татарстанысь, Башкортостанысь, Пермысь но Кировысь кадет корпусъёсысь пиналъёс пыриськозы. Нош шаерысьтымы Воткинскын дышетскись нылпиос мынозы. Выль арлы таӵе кузьым тужгес но устоосыз пичи кадетъёс, витетӥ, куатетӥ классын дышетскисьёс басьтӥзы. Тодады вайтом, Воткинскысь кадет корпус туэ выльдӥськиз, кылдытэмын бадӟым огет. Отчы пыриз плац, стадион, бассейн но шутэтскон улон юрт. Та воштӥськонлы луыса луонлык кылдӥз кык но ӝыны поллы тросгес дышетскисьёсты кутыны. Табере Воткинскысь кадет корпусын шаерысьтымы гинэ ӧвӧл, мукет улосъёсысь но 300 пиналъёс дышетско. Туннэ Ижысь валтӥсез кыз вылэ тылъёс ӝуатозы. Со понна шоркаре Тол Бабай но мукет калыкъёслэн выжыкылъёсысьтызы геройёс вуозы. Бӧрысь Шаркан ёросын калык куспо фестиваль усьтӥськоз. Вераны кулэ, фестиваль арысь аре тросгес выжыкыл геройёсты люка. Туэ, кылсярысь, Устюгысь Дед Морозэз сяна витё Костромаысь Снегурочкаез, Татарстанысь Кыш Бабаез но солэсь нылзэ, Кар кызыез. Озьы ик вуыны кулэ Берендей эксэй, Паккайне, со карел выжыкылъёсысь герой луэ, казакъёслэн Тол Бабайзы, Якутиысь кезьытъёсты утись персонаж. Толалтэ шуныт луэменыз паймытэ но ӟырт кезьытъёс азьпалан на, иворто синоптикъёс. Ужан арнялэн пумаз ини температура 15 градусозь нольлэсь улӥе лэзиськоз. Кезьытъёслэсь утиськыны юрттозы гын сапегъёс. Тужгес но шунытсэ но пыдъя тупамонзэ гын сапег куз утчаз Анастасия Тутаева. Кышномуртлы бадӟым зӧк ыжгон сапеглы, зӧклы кило 200 кулэ. А это, чосонки векчи чебер сапеглы. Чосонки шуо со чебер сапег пыдъя, вот, соизлы килограмм. Сыӵе лыдпусъёс шонересь, ки улад умой ыжгон шедиз ке. Нош ӧз гынзы ке, котькӧня тыршы, ужед уз пишмы. Шаркан ёросысь Кыква гуртысь кибашлы Нина Воронцова ыжгонлэсь сямзэ умой тодэ. 61 ар улытозяз одӥг семьялэсь гинэ пыдзэ ӧз кутча. Быгатонлыкез пичи дырысеныз, атаезлэн ужамез шоры учкыса кыдам. Тямысэтӥ классын дышетскисько вал ке, соку папае шуэ: «Айда, пе, гынды». «Ма мон, пе, тодӥсько, — шуисько, — адӟисько ук мон, кызьы, пе, лэсьтӥськод но». «Ну, пе, тодэм гинэ со трос ӧвӧл, лэсьтыны кутскид ке, со, пе, вуноз на. Соин ик аслыд, пе, одӥг пол ке но, аслыд лэсьтоно», — шуэ. Али кышномурт гын пыд кутчан нунокъёсызлы но семьяезлы гинэ дасясько, шуэ. Ужзэ быдэстыны юрттэ Анатолий картэз. Воргорон мушкась луыса тырше ке но, кышноезлэн пайда вайись тунсыкъяськонэз аръёс ортчемъя солэн но вирсэраз пыӵаз. Ваньзэ, операцизэ лэсьтыны, шуом, кӧс гын сапег вуттыто сётэ, гурын куасьтоно на ай сое, гындоно, тани тӥни тазьы, сэре вуын гындоно, кыксэ ик паразэ куинь нунал мар, ньыль нунал. Вуын гындыку бен лыдӟиськомы, та пал ласянь кӧня берыктӥськом, со пал ласянь кӧня бергатӥськом. Мукет удысын но Нина Вениаминовна кибашлы луэменыз паймытэ. Атаезлэсь адӟем карыса ик со укно янакъёсты вӧлыны, гур пуктыны дышем. Со сяна, Воронцовъёслэн быдэс корказы но чылкак кышет кадь, котырак чильпамын, пужъятэмын. Кышномурт котыр ласянь тунсыкъяськонъёссэ калык пӧлы но вӧлмытыны тырше. Уж дораз, гурт лыдӟиськонниын, нылпиосын ӵош пӧртэм пумо киужъёсты быдэстэ. Тырше со ужаны, сюлмысь ужа, пиналъёс но ярато сое. Урокъёс бӧрсьы бызьыса лыкто. Кытчы мынӥськоды, шуисько но, библиотекае бызьыса тубо. Пиналъёс ведь ярато, куке соосыз, ну, валало, куке соосыз ярато. Соослы уг шуо: «Мынэ, кошке, мыным некогда». Озьы уг шуо. Котьку ик но книга но лэсьтыны юрттэ. Соос лэсьто всякой поделкаос. Кибашлы адями котыр ласянь кибашлы, шуо. Киосыз гинэ солэн зарни ӧвӧл, сюлэмыз пуш дуннеез но узвесь пыроосын чильпамын. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.